Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík September 2023, onorari Rohingya MCN ottú fúle cúrur mazé. Rohingyar ham hoddúr óiye, hoddúr gorér, koumottú hóbor nái. Rohingya koumottú hóbor nái. Ar zodi honó duniyair honó presidente Rohingyar hotá hoiyé en hoilé, híyanor mazé kessú ham ó buli aró buzé de. Híyanot kessú ham ó buli aró buzé de, mogor Rohingyattú hóbor nái. Kessú gorí fare de ham yián Rohingyar hátot no raké de óile, goré de cis yián Rohingyaye zodi no raké de, no saá de óile, tóile Rohingyaye hóbor faibo yó honte. Mog bagiye military fucák findi, oddók ar oddók Mog bagir fucák findi, ol zol gorér decót asé de manúic ín duñraibólla, ar manúic ín ó kis bandi roiyé átot zaibolla. Zaito uzor diyóre zaibo, nara lagaiyóre. ARSA loi maramari óiye Mog bagi loi, fara bútore, hétolla añára zaigói de inti. Naloi táikke manúic. Daibo golla fara eri di, zaite ekkíni gorí itarar bonnai gorí zaibolla. Naloi táikke. Hítara loiyóre mukabela gorí, añár hók asé eçé, tui háilla gano, añár hók añáre de, en hoibolla uggúa aijjó Arkanor zobinor uore honó ki no uçé. Añár hók añáre de, tui añár hók uddá hoçé loi zor goi. Mondu Busidongot mazé, Rasidongot mazé, Aikkafor mazé, eçé zodi Mog bagiye zodi sodobodor goré en hoilé, ín Rohingyar hókor uore gorér de. Rohingyar hókor uore gorér de, ín Rohingyar zobin. Tóile hínor bodola loibolla honó uggúa marfua aij foijjonto toiyar no diya. Aijja eto bosór óiye de. Añárattú 40 bosóror, añár bafdadattú 50-100 bosóror. Mane, yiántu beci dure de honó ikká no dekír. Yiántu bana hañsé mikká dui tin generation fice zaiyóre sailé, tui onora maincé magiyóre hók dibo, hé buzódde né? Onora maincé magilé hók dibo, hé buzódde né? Magilé kiccú no fa de yián kabiyar mazé asé. Magilé kiccú no fa, íte de de, héttaran luwa foré de. Moge dibo de, héttaran tuáñra luiba de. Hottóran? NVC, NID, NIB, NRPC, ki ki hoil, ín dibo de. Ín luiba de tuáñra. Hoite ki hór national Rohingya, añára Arkanor zobinor uore cót cót bosór hókumot goijjí, añára Arkanor zobinor uore táki. Tare nagaiba cúndor cúndor gorí gorí, ore 12 mac foriba. Arkanor musolman, tuáñra Mog Bormare hoi do, añára aiyír buli ho. Buzón? Tuáñra hoi fariba de, maincé gorédde añára ham buli buzor. Girósottú dóra foré de les sai, maincé dóribo de han sai. Han sai dóriyóre tuli faille tuli lo, girósottú les sai dóra foribo. Tuáñra han sai dóille maincé ar dóribo né? Tuáñra uggúa hamor buli buzódde kengoriyóre UN or mazé Bangalor sorkare zaiyóre ínor hotá hoiyé, Rohingya uggúa dhoóñr emon, auzubillahi minash shaitanir rajim, dhoóñr uggúa population añár decór mazé asé 10-12 lak, 15 lak, añára ibá hál goró en hoiyóre dhula di aiccí. Ar da asé ki nam hoó, Malaysiar, Indonesiar, Malaysiar razaye hotá yián, Rohingyar hotá yián hoiyé, ASEAN or mazé da asé fañs dofa dabi ín cúru goríyore kamiyab goré fán añára kucíc goríyum en hoiyé, Rohingyar hotá hoiyé dé. Indonesiar Retno Marsudi hoódde, íbaye hoódde añára yó kucíc goríyum, zetókkon mazé óuk, añára dase Rohingyaye hók bisar fafán, ar Bormar mazé hók aiyé fán, ar Rohingya koume hók fafán, iín kucíc goríyum. Tuáñra iínoré Rohingya koumor ham buli buzór. Keén? Híinoré Rohingya koumor ham buli buzór. Híine tuáñrar dec azad óibo buli endilla buzór. Mogottí híin goróiya nái de, ítara koubain decór bútore lori dóri tíai giyói de. Ene decór bútore lori dóri tíai giyói. Tuáñra uçe Malaysiar, Indonesiar Retno Marsudi, híbaye kessú hoiyé, ar raza ar íba, Indonesiar razar nam. Oi, Malaysiar de asé Anwar Ibrahime kessú hoiyé, ar Bangladecór Sheikh Hasina sábe kessú hoiyé, aró héndilla duwá uggúa decór ministar ókkole kessú kessú hoiyé, ar Amerikaye tura gorí thiañ diyé, iín Rohingyar ham né. Iín Rohingyar ham buli buzíyore, tuáñra iínoré ham goni loódde. Ham goni loódde. Hoçé uggúa moijjé saiba, hoçé maijjé saiba. Yián tuáñra ham buli buzíyore, yián buzi loódde, goni loódde. Aijja uggúa dekír, dhahait hodúne manúic hodún dóri loi zargói. Ar uggúare neçai sit gorí, uñt gorí marer. Dhahaite haçi felaiyum, mari felaiyum hoór. Ne? Éilla uggúa dekír. Allahu alam, har nosib háraf, hone hoçé zaiyóre keéngorí morer. Moot aibó, éilla. Aijja uggúa héndilla dekílam bidiyór mazé. Yar tin sair din age uggúa dekílam de, fúnilam de tin din age. Hóde, tui net dibi né folana gurufore, hotá dibi né, bát dibi né, en hoiyóre yá uggúa maramari marer de marer. Wallahi, iín koumor ham buli buzódde. Te akér foijjonto ki óibo de? Akér foijjonto, akéri foijjonto ki óibo de yián hoó se? Óibar ki asé? Duizon fúañti ham goré, ekzon besakina ói zagói, kuffaror uzu. Eggúa gurufór mazé zudi añczon, fañszon, 10 zon, háñt zon fúañti ham goré, ekzone ekzonoré siné. Kintu ekzon asimir mazé kaferor uzu ói zagói. Kaferor uzu ói gele gomottor ar hodún musolmanor uzu ziín ham goróinna asé, egin egal asé, tará to táite mosibot ói zagói. Kaferor uzu ói zagói. Endilla akser manúic héndilla kaferor sáñt dedde héngori héngori. Zodi se ek motta kuffaror sáñt diyó hoilé ar motta kolma fora foribó tuáñtti. Ek motta kuffaroré zitai dibolla kucíc goijjó de, ói táile. Zodi se honó website or mazé zari zari raikkó, hotá ókkol lekí raikkó, honó Facebook page or mazé lekí raikkó, kuffare faida fade endilla hotá ókkol. Ya Rohingya kuffar ók, ya oinno bedeni but fuzoiya kuffar ók, ze ók. Ítarar babote hoiyó, ítarattú faida ófan gorí tuáñtti mangi. Íba zeton haçiyóre félai no de, eton tuáñtti iman nai. Kiyá? Maincé foribó, tuáñr uore bodguman aníbo. Maincé foribó, tuáñr uore bodguman aníbo. Etalla. Aijjó udda sáñt dódde oinno koumor right olla. Eddúr age zai baade. Eddúr age zai baade. Hoddúr? Duniyar alemor mazé. Duniyar kúlor bútore ar court nai. Héçe zaiyóre baade foijjonto ekin no de añára right faiyum ne no faiyum. Toi faiyum ne no faiyum ekin nor, mor kiyale no faiyum falla héndilla ekkán buzíyore de asé, ó kuffaror sáñt dór. Kissú Rohingya kuffaror sáñt dór, ar kissú Mog kuffaror sáñt dór. Faiyum ne no faiyum biccác nai. Oso zodi no faidde óile, honó din ikká ikká añça uça goríbar somot maincé more maribó. Ya kaferor sáñt didde óile, ekka furai giyé, Mapara zaiyóre nicár botol loi buri dahati boi táile furai giyé. Wallahi, Allah hedayet gorouk bas koumore. Goror din hamono, hamor samono. Goror buli hoiyóre boi táikko de, hoggúa maincór loi gác guri, híin ki? Híin nize tará uddá moiyuma. Hoggúa manúic híin tará uddá moiyuma hízara hoiyóre boi táikko de kiccú nai de. Power átot gorí fara foribó, power, zaré hoó de power king, power bana foribó átor mazé. Añár loi hotá no hobi, ei inti mar. Marer, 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 marer. Añár loi hotá no hobi, uántiyo mar, aijja uót mar. Añár loi tebilot hotá hoito no aibi, uót mar aijja. Hotón laibo tuáñrar loi ero hotá hoito aite? Hotón laibo? E kuti, uót, ehón 1 gónta baade uáma maramari solibo, uáma maribo ya. Cínguri guri guri zodi endilla raitor gurat zai. Dine dine tuáñrar uore muúntu zai dakiyóre Mog bagiye no hoibo. Tuáñrattú ki lage de añárar hoó zobin yián, din yián añára hók, añára eçé hókumot gorim, añára eçé tákiyum en hoibo. Lekin tuáñrattú híyan nai. Mago. Mago uda, mago. Uda mago. Ar hono ham nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.